Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o enkontru ho Komandante Polísia Munisípiu no Komandante Unidade sira kona-ba seguransa ba eleisaun parlamentár. Enkontru ne'ebé lidera husi Komandante Jerál ho nia adjuntu ne'e hala'o kuaze oras 1 nia laran iha salaun enkontru Sentru Formasaun Akademia Polísia, kinta-feira loron 9 fulan Marsu tinan ne'e. Hafoin remata enkontru, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa informa, enkontru ne'e atu fó hanoin ba komandante munisípiu no komandante unidade, inklui departamentu polísia ida-ida, atu halo seguransa ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Ser superiór, enkontru ho komandante sira, superiór sira de'it. Enkontru ne'e haree kona-ba komandu orienta ba sira, servisu ne'ebé sira tenke halo, ne'ebé situasaun. Baze ba loron 21, loron Kuarezma, maibé ba mós preparasaun ba eleisaun, dia 21. Organizasaun balu, tantu eskrita, programa sira, polísia servisu, parte autoridade, organizasaun sira, STAE, CNI, ne'e bele servisu, antes de como orden, planu, anu, ida-ne'e mak halo komandante sira, maioria, sa, una vez, una parte. Komisáriu Polísia Faustino hateten, Komandu Polísia Munisípiu ida-ida identifika ona munisípiu sira ne'ebé sai tarjetu ba problema durante tempu kampaña. Tanba tuir nia, Komandu Jerál PNTL fó ona instrusaun ba Komandante Polísia Munisípiu ida-ida atu halo kontrolu másimu bainhira realiza kampaña iha loron 19 fulan Abríl mai ne'e. Seguransa ruma, ou meiu sira seluk ne'ebé apoiu membru sira bainhira. Ya, udah halas, isi video harus kampaña, pero, bisa. Komandante, identifika di munisípiu ne'ebé maka dala ruma sai fatin risku ba liu, dala barak eleisaun no kampaña la'o, dala ruma mós konflitu liu. Ida-ne'e parte ida no organizasaun. Nós atu aprezenta iha loron ida ohin. Para ne'e, ida kalu identifikasaun, tanba ita sente, para atu haree parte ida no organizasaun. Ita labele foti akontesimentu ida rua ne'ebá agora iha, depois ita fila fali hanesan, para ita ba fatin risku ida ba iha tempu kampaña eleisaun. Ita bele dehan katak kampaña ne'e bele fulan ida sei, fulan ida lima. So, ofisialmente sei hahú dia 19 Abríl. Agora ita agora iha tempu Marsu, katak sei fulan ida lima. Jadi, ida-ne'e mak komandu sira, em prinsípiu, masih preparadu para atu bele seguransa. Nafatin katak rekursus umanus ne'e mós sai kestaun tanba sira aprezenta. Eleisaun agora, tanba iha mudansa de aumentu de sentru votasaun. Hosi sentru votasaun sira aumenta, maka sei afeta kolokasaun membru ne'ebé konsege mós aumenta iha sentru votasaun. Aleinde ne'e, Komisáriu Faustino hatutan atu asegura seguransa ba atividade eleisaun parlamentár ne'e, komandu sei husu unidade polísia ida-ida tun hodi fó apoiu seguransa. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.